Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Хөрмәтле тамашачылар, Хызыр ТВ телеканалында хәйерле сәгатьтә тапшыруы башлана. Сезне мин Резидә Сәләхова сәламлим. Бүген студиябездә кунакта искиткеч күркәм пар. Галиаскер Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артисты, Татарстанның халык артисты Илдус Габдрахманов, һәм аның тормыш иптәше Галиаскер Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры балетмейстеры, хореограф, режиссер, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Сәлимә Әминова. Ассаламу алейкум, хөрмәтле кунаклар. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракату. Бик шатпыз сезне күрергә студиябездә. Рәхмәт килгәнегез өчен. Парлап. Рәхмәт чакырганыгыз. Бездә инде парлап-парлап җырчылар булганы бар, блогерлар булганы бар, ләкин менә актер белән биюченең булганы юк иде әле. Шуңа күрә бүген бик үзенчәлекле тапшыру буларга ошап тора. Шулай итеп, башлыйбыз. Аллаһа тапшырды. Сезнең гаилә тик тормаз гаилә бит инде. Һәр вакыт хәрәкәттә. Сезнең хәрәкәттә бәрәкәт дигән фраза сезнең гаилә шигаредер инде, шулай бит, девизыдыр. Әйе. Дәрес әйтәсез шулай. Чөнки хәрәкәтсез бәрәкәт булмый. Безнең гаиләдә гел хәрәкәт, Аллаһка шөкер. Яхшы. Сәлимә апа, сездә бер ике сүз итегез инде. Шул хәрәкәтләрне куючы буларак. Ну, ничек әйтте мына Илдус, шулай булар инде. Ярар. Монда сез риза. Әйе, мин монда риза. Ярар. Менә шулай да хәрәкәтләнергә яратмаучылар бар. Шулай бит, Сәлимә апа, менә сез шундый ялкау кешеләргә ничек карыйсыз? Мөнәсәбәтегез нинди? Ну, ул табигаттан тора барыбер. Ничек тели кеше шулай яши инде мына хәрәкәте. Мына мин мәсәлән яратам шулай шундый гел хәрәкәттә. Әйе, миңа шулай шундый тормыш. Әйе, мына кешегә ничек тер мин аларны осуждать итеп. Әйе, ялкаулану дигән нәрсә безнең эштә ул барып чыкмаган дигән нәрсә. Әгәр дә син ялкауллансаң, син эшең бармаячак. Шуңа күрә ул шул биюләр, кайберләрнең биюсе кил биергә, әгәр дә сәләтең юк икән, теләми икән, аны кешене бит син кешләтеп булмый алай. Ләкин сине режиссер куйган, бии торган ролгә, бәлки күмәк. Ансы, әгәр дә син куйган икән, әгәр дә анда син эшләргә тиеш, син эшең шул. Сен заявление язып кырдың, бездә шулай итәбез. Әйе, үзең теләп. Юк, барыбер театрга теләп кергән актерларга алар андый вопрос алар каршылык күрсәтмиләр. Юк, юк, андый не тормый. Хәтта би белмәгән кешедә бездә би. Сәлимә аюнда би итә, Аллаһка шөкер. Менә безнең о күп кенә спектакльләрдә биюләр куя бит инде. Күп санлы артистларында күп массаларга бию куя ул. Һәрберсе теге булай карап торасың, әгәр дә ул мәсәлән сольный бию куйсаң, күренә аның ни дәрәҗәдә биюче икән. Ни дәрәҗәдә биюче икән. Инде кемчелекләре бар икән, барысы да күренә. Ә массада ул шулай тирә күренә. Ул Сәлимә тырыша кешенең кимчелекләрен күрсәтмәскә. Менә биюдә менә ул теге шуннан соң халык әйтергә тиеш, карале болар нинди профессионал дәрәҗәдә бийләр икән. Соңгы премьералардан соң нәкъ шулай дип уйлады безнең Татарстан халкы. Аллаһка шөкер, менә Чаллыда гастрольдә ике хатын килде дә, сез бу шул бию пәри турында әйтәм. Әйе. Спектакльдан соң килде дә, сез бу театрда күптән эшлисезме? Әллә сезне махсус бу бию пәриене профессионал биючеләр буларак чакырдылармы дип әйтте менә. Бу мактанма яры все. Бу мактанма. Все мен өчен дәрәҗә. Бу мактанырлык чыннан да биюче мәлә сез дигән сүз әйткәч инде, ләкин менә сезне Камал театр артисты икән танымавы ул апаның. Менә яңа булса. Мож бу комплимент булгандыр кем белә. Бәлки ул мен. Бәлки комплимент булгандыр. Ләкин сез бер дә үзгәрмисез, Мусабай, менә. Без ничек беләбез сезне элегрәктән, сез һаман да шул. Рәхмәт. Күптән түгел генә юбилейыгыз да узып китте, ул санга ышанырлык та түгел. Инде. Паспорттагы. Әйе, үзем дә шулай. Нәкъ сезнең кебек хис итәм. Шулай мы? Бер дә ышанасы килми. Бирсен, бирсен, Хода. Илдус әфәнде, сез менә үзегезне кызганмыйсыз сәхнәдә. Умен, безнең профессиядә кызганырга ярамый да инде үзеңне. Дөрес. Травмалар алган очракларда булгандыр бәлки сәхнәдә. Андый очраклар булганы бармы? Бар. Бар. Әле менә күптән түгел. Шулык менә шаулы. Мен кама гастроль алдыннан алда көнне менә без 4 сән да уйнадык. Ише секенне мен аякны бераз шындырдым. Ну кая китәсең? Эш көн эшләргә кирәк. Кая да барып булмый. Ортамы? Анда беренче спектакль аса шишип чыкты аяк. Шулай да Ничек булса да эшлисең инде. Эшлисең, бер кая да китмисең. Тамашачы. Тамашачы билет алган.
Хәләл ақшасына. Ақшасын түләп кірген. Барысында сен үшлерге тиеш. Ну, бұршылабыз, бар-бар. Шындай травма алсаң, гүл тігі... Күрек сәліме бұршылайым, мен бұршылайым. Ну, нешегі... Сен сәхнеге шығасыз да, ұнтасыз да ол. Бар-бар, бұрлүлі... Сәхне... Дәвалый, демейтек, шылай. Любой артист травма алса, аның бекіне бұршыласың, бар-бар. Анды қазір бұл заманда... Сәлеметлік, әлбетті, бірінші сегатта сәлеметлік қойғыдыра керек, әр вақыт қорыра керек. Сәхнеге нешік укол қодап шықтығыз ма, анда білмейм? Ну, біз ел бойы мазлар білен, массажлар ішіліп... Бандаж деген нәрсе бар, кейдересі ол тұтып тұралы. Нәрсе болса да, тігі уже... Жүгіт бәйлі қойған көбеген. Хәзірге біздің медицинада бік көп анды шыралар. Там біз шымын білен бәхәтлер. Аллах, ашық. Бисмилласыз башланған үш? Оңмай. Әби бабайлардан қалған тәрбие сізнің үшін? Ғымырлік өрінек. Матурлық ол? Ол сәлеме. Құрметті тамашашылар, қайырлы сағатта тапшыруын дәуам етеміз. Бүгін бізді қонақта Сәлима Әминова һәм Илдус Ғабдрахманов. Құрәннің бал құртлары сүресінде, әгер Аллахының ниғметін санасағыз, санап бітірерге қуатығыз жетмез дейілген. Сіз әр нәрсені мұғжиза айтып қабыл етесіз мі бүгінгі тұрмышта? Бәлкі әр нәрсені түгілді, но көбісінше мұғжиза айтып қабыл етерге бола. Мәселен, мәселен, менің мұна бұл театрда үшіләуім, ол өзі бір мұғжизайын. Мен кім едімді, кім болып үстін, ол бұна тұрмыштан алына ол. Мен бала шақтан, мен туғаннан белді ол, менің бүтін тұрмышым, әйдірі әдейерлік бола, менің тұрмышым ол мұғжиза. Шынки мен шынды кішілер біле аралаштым туғаннан белді. Менің әтиянем, менің үстірділер. Мәктепте оқығанда, шылай алық детсаттан, естеден алып, аралашқан кішілер, олар барысы да мұғжиза көбік, олар мені ерді бірнеде нашарлыққа үндемәділер, әр вақыт шылай әйбәт үстірділер. Оннан шылық менің театрға, театр дүниясына кіртуші менің Милеуша Павла баста, ол театр дүниясына кіртіп, өзі бір мұғжиза болды енді ол. Мәскәуге барып оқуым, шында көз алдығызға кетіргіз, апас малайы, ауылдан шыққан бір малай, Мәскәуде ғымірде болмаған келір, шында юғары білім ертіға кірі. Мұғжиза, мұғжиза бетінде, әр күнге берілмей бет, ол бүтін татарыстан, татарлар арасындан 18-19 кіші біз шында оқыдық. Бұл мұғжиза әлбетті. Шылай Ғалескар Камал театрына байтуым, қарби қызметтен саң. Ғалескар Камал театры мені өзіне қабыл етті, бұда мұғжиза. Шынки ол бірінші театр татарлар арасында. Бірінші де бір қайда ұя алмайсын шыңа. Әм шыл театрда үшіләуім менім, ол менім үшін мұғжиза. Шыл театрда мен шыраптым Сәлимәні. Мұқайын, ол Башқұртстаннан келген қысын. Шылай, бар таған бір мұғжиза, мен аны түште 5-ші класта көрген емін. Мұғжиза білді. Оны ұл екенін қойан білдігісін сіз? Ол білмейм мен әрі. Қамал сүйлеу қашылы. Шынды езді бір қыз келген емін үшін. Шылай, біздің Құдай мені бұл қатынны бұл әкеткен екен ол шылай мұғжиза. Үзі мұғдұрлық, үзі мұғжиза. Әйде, шылай мұғдұрлық, мұның нәтижесі менің бүтін тұрмышым мұғжиза. Әй, Аллах шүкір, зұқар Аллах. Бек яқшы, сіздің үшін Сәлим апа, нешек? Бәрі қазір яз айы, шешектер, ағашлар япырақ яра, бұл мұғжиза түгіл ме? Әлбәтті. Табиғат, қышлар сәлі.
Ну, мен Илдуска қарағанда көбірек өзімні оптимистик рәвіштен андайны жетмей айтасы келе оптимистик. Оның қадар оптимистик? Йок, мен Илдуска бік түгіл. Сіз реалист ра? Айе, мен реалист. Мен реалист. Но нешектір гіл Алла Тағаля, меня нешектір гіл көрсәті, что... Қоя болсам да, қоя болмасам да, ол гіл менің білен. Мына көп мә... Нешектір... Нешек әйттірге... Тұрмышта нендегіне бұл халлар болмаса... Ердәмінен тошыламай сізді. Гіл менің білен, гіл нендір... Шындай руше әйттірге символларыны бере. Символларыны бере. Сіз шыны ұқи бересіз? Ну, ұқи білмеймін де мен ана, но нешектір... Анары ғына аңлайым, или түшлеріме кіре, нешектір. Шуңа мен... Ну, мен де аңлатып берем. Илдус аңлата. Сен гіл бұршылып яшесің, Илдус айта мені. Нешелептір, білмем ол табиға. Тирен кіре баштай ол. Тирен қозы. Тирен қозы баштай. Сізді тұрмыштандырға тұршасыз. Илдус, мұна нешектір тұрмышта, мұна Илдус шындай не плюс, мен минус деп айтасы келе. Плюс минус шындай бір бірсен тартылады бетінде. Өзінші нешектір. Сіздің ғоды ерек қорарға үнді сіздің Илдус абай, шылай? Шылайдыр, шылай. Бәлкі шылай керектір де. Шылайдыр. Құршылып ешау керек дейді. Илдус абайдан үрнек аларға керекізге. Е, қандай тағыла өзі. Жіберген бұл. Мұна мен сені мұғжизам. Е, сен мені мұғжизам. Е, Илдус. Мұна бол құртлары сүресін іске алдық. Бол дегеннен сіздің ғойлы бек бол ярата деп ішіттік. Сіз енді жей жетсе ұмарталықта қойнашасыз екен, ептенгі шейлеріңізді де бал білем башысыз екен. Бұл шындан да шылай ма? Бал нашылай яратасыз ма? Бал құртмадан да қойнашқаны сирек. Ну, бұл қойтқанда е. Қойтқанда е. Башқыстан яғандан. Анда біз шақтығына бал бұл атырған жерге еш барабыз. Шынке башқыстандағы бал, ол башқырт балы. Иң тәмілі бал менімше. Бізді деп Илтізәр, нешек? Хыршида білен бір шейдінің мәзеклері бар, шында Илтізәр, Хамәдгәр, Тәдәрі, нешек? Нешек башқырт балы. Не үшін башқырт балы татар балынан тәмілірәк? Шынки татарларының құртлары біз деп ұшады. Башқұртларынықы біділіп салып шуңа деген үштәмі. Бұлтырғына әлі бірген яқларында болдық, анда Ағиділді кемелер білен төрт күн. Илдус бірінші тапқыр шыққан. Кемелер білен, кемелер төрт күн пақот жылай ұрманда ешіп, таулар арасында. Сплав дейлер мен әлі? Әйе, сплавға барған едік. Сонда сәлімәнің үнікәші шыл яқырдай. Көпмі шақырайды, ел сайын шақыралар е. Әйе, бұсын Умарташылығы, анда шақ қатырлық, андағы табиғат таулар арасында ұрман, тау, түрлі-түрлі шешәктер, балының тәмі, енді ол жүйке балы дейесің, бәтін Менделеев таблицысы шында. Әм балыда ескеткіш тәмінде. Шында құршыстар келіп кетті бұрынға. Әйе. Аны исі де башқа, балының исі башқа. Мен шул яқтан, сенке Башқұртстанның түрлі яқтарына барасың. Башқа тағынанда әнісінің туған яғына барасың, атасының туған яғына. Анда да бал үштәлер, анда да тәмілі. Әнекі мені бүрген балы, ол ең затты саналайын, ең зүшәліклі, ең тәмілі. Біреу бізше сіздің ғойлады бек тәмілді ризық пішер әлер екен, мені Илдус абай. Ит ризықларына үстіндік бірі... Ит ризықларын бек ұзда пішер екен сәлеме ба, башқа бек файдалы әм тәмілі ризықлар. Ну, Илдус, гіл шулай әйті, бүтін нәрсап берсәң де, ол бар бір бүтін әйбіріні бүтін пішерген ризықны бүтінісін... Мақты, гіл мақты, ол шынды. Мен арға күлі әттім, бірер жаңа ризық пішіріп берек. Ресторан ашамыз дейм. Все, ресторан ашамыз. Ашқа қалмаймыз, бүйі бітсе, ресторанны ашамыз, ашаға пішіреміз. Но онда гіл, бұл ресторанда ел тұсқаны ашар енді. Тұсқаянды кейін.
Кем гене пшермесен ол иртен батқаны мен Сәлименнің батқасына жеттім. Ой, шайтып тұрушы ирин болу бит инде бу зур бәхет. Һәр бер пшергән ризыгын тәмле дип ашаучы булгач, бу Аллаһка шөкер, Аллаһка шөкер. Ә сезне ит ризыкларына остадылар дөресме? Илдус, юк, пешерәсең бит син. Ну, әйт инде, яратасың бит. Яратам, яратам. Илхам булса? Илхам булса, булды. Анна теге бар сирәгрәк инде мен шуны. Ну, шулай да җәен теге походларга нәрсә чыкса, балыкка барганда яратабыз инде шулай. Шашлык бар. Казаннар асып. Казаннар асып, әлбәттә. Казан да бар. Аның берәр сирләре бармы ул ризык пешерүнең? Әйе. Ресторан ашырлык булгач бар. Индусныкы бар. Бисмилла дип башласаң барысы да. Шәп. Яхшы. Кай вакыт сәнгать әсәрен иҗат итүне тәмле ризык пешерү белән чагыштыралар? Сезнең шулай чагыштырганыгыз бармы, Сәлим апа? Ризык белән юк. Юк, юк, ризык белән. Ризык ризык ул мин. Мин мына хәтерлим, ничектер биюче 95-нче елда биючене чыгара идек спектакльне. Анда ашау мәсәлен без бөтенләй вакыт авырлык иде. Уйламадык. Су ишәйдек, шоколад ашы идек. Бөтенләй мына шул хәтлем. Әйе, анда ниләр вообще безнең өчен проблема булмады. Нәрсә бу Ходай тәгалә бирә шул көнне. Шуны ашып без җигәрбез. Безнең өчен менә шундый иҗат, иҗат, иҗат. Аның өчен безнең шундый ни булды ул. Ә менә ниндидер иҗат әсәрен тудыру өчен талантлы булу мәҗбүриме, әллә инде тырышлык белән генә дә нәрсәгәдер ирешеп буламы? Алар икесе дә булырга тиеш. Мин шулай итеп уйлыйм. Бар бер талант булма. Талантыңны эш белән теге кайнатып, эшкәртеп тормыйсың икән, ул синең талантың юкка чыгачак. Күп кеше тырыша ул, ничек тырыш. Тырышлык беренче мисалы тырыш. Ну икесе дә булырга тиеш. Талант и тырышлык. Талант булса тагын да әйбәтрә инде. Юк, талант бар бер, сәнгатьтә бар бер талант булырга тиеш. Беренче урында бар бер талант. Икенчедән бар бер тырышлык. Тырышлык. Алар икесе дә бергә ничектер. Минемчә, менә минем тормышта шулай ул. Икесе дә пар булырга тиеш. Аңлашылды. Илдус абый, сез укытучы гаиләсендә үскән бала бит инде, шулай бит? Әйе. Дөресме бу? Башлар ас сикерә башлады. Әнием дә, дәвәнием дә, хәтта абыйым да укытучылар иде. Әмма да, ләкин миңа ул менә ул сәләтне видео күшмәде. Күшмәде. Йөрәтә алмыйм. Ну, нишләп мине өйрәтәсең бит? Син бит хатын. Мин сине өйрәтергә тиеш. Ниндидер бер айрым таләпләр булдымы өстәмә? Укытучы балаңа бит син дип. Ә, укытучы балаңа булгандыр инде ул. Беләсеңме, менә без бала чакта аны бит аңламыйсың. Бала чакта гел уйнысы килә. Әйе инде. Без урамда, мин үземне теге бишлегә укучы малай дип әйтә алмыйм. Минем бер тапкыр булды, 7-нче класста мин 4-ле 5-легә бетердем. Калган классларда үзем хәтерләгәндә минем эшчеләр. Эшчеләр. Әмма дә ләкин физкультура, тарут, Жер. Биш булды. Барысы да биш иде. Иң мөһим артист өчен иң мөһим фәннәр әйбәт булды. Барысы да биш иде минем. Самый. Әдәбият ничек иде сезнең татар теле әдәбият фәннәре? Татар теле әдәбиятлар барысы да әйбәт иде безнең. Аллаһка шөкер безнең Нәҗиф апа. Юк, мәктәптә. А, мәктәптәме? Мәктәп турында әйтә. Барысы да без мин үзем рус классын бетердем. Ә безнең параллель татар классы да бар инде, татар классылары, рус классларына шулай параллель ауылда шулай үстек біз. Шуңа... Ауылда рус классы? Әй, ну, район центр бит бізді. Біздің екі рус классы, екі татар классы. Ол уақытта класста 36 қып... Әйе, уақытта. Шы көп, ауылдарда, ауылларда. Шулай. Шуңа көре, барысында, драматург әрәгендә җиргән дим, анда без русча уйныйдыр яхшы. Ки русчасын шәтер. Татарча да уйнадык инде. Шәдә төрле шәбә булды. Яртылаш сез. Драматург әрәгендә рус драматург әрәгендә йөргәнсез. Мәктәптә дә русча укыгансыз, Мәскәүдә дә русча укыгансыз. Ничек татар театрына барып керү теләге каян туды? Ни өчен рус театрына бармадыгыз? Әле шулай да татарлык ул барыбер күңелеңдә, күңелдә яшәп. Безне бит татар театрыннан җыйдылар. Сезне махсус җибәрдем. Махсус Камал театрыннан безнең Марсель Хакимович Сәлимжанов.
Тик шулай да милли театр убит инде торрақ. Китерге теляк уянмадым сон рус дүниесіна, рус театрына. Илдос... Табиға. Кәне емейінде, біләсіздің да, біле өстіге... Біз совет заманында оқыдың, ама? Совет заманында өстік. Анан тіге, біне... Направление бойынша, біне біздің Қазаннан жіберділер. Қазан біздің үшін стипендия төлеп тұрды. Айбақыт, анда... Тарлыша Ақшабыланда болышты, министерство. Анан... Гіл біздің Марсель Хакимистаным жаңырып, Шамезинырыш закерлар келіп, біздің бір текшіріп тұрдылар. Мақсус Камал театры үшін курс жиылған. Шоңа көрі, әлік направление бойынша шейлер ебетін. Бұйылы қар, мұнда да енді бітірге шында қайтырға менің башқа ойда ең. Башқа жерге бару деген нәрсе ең. Біздің әгерде мен қойғанлар кем, менің өз борышымын түлерге тейш. Анды ойлар да кірмеген. Е, кірмеген, кетірге, башқа жердәшілерге деп. Әйтіп қарағанлары, мен іштеп тұрам деп, бек қызықсың барым. Бару татар театры көбірек шегірі. Шынке мен бала шақтан татар театрын тыңлап, көріп өскен бала. Хәтті бізді Лақытта көшме театр, Хайырғы Теншөрін театры, шалықты гастролерде, ел сайын жәйкіні бізге Алпас районында жерілер елі. Әм ұл уақытта туай тұрақлар жоғы ел. Әстінсіз Алпаста біреу, онда нешеп тұртымыздар ел, артистлар квартирларға орнаштыралар. Рахмет апалып ертелер ел. Рахмет апаларға. Дәләні өзі екі актрисіні өзіне кіртелер ел. Мен келедір енді аларға, артистлар деп, қарап тұралар енді шуаққа тұп. Кімнәр ейді ол, есегізді ме? Ой, қазір сәтігілінде алар. Уақытта біздің балашаған жүйінші болғаншы класслар ұялып қына барадыр еп. Олар тігі дәвәнеге пригласитіліне келелер еп. Ей, мала, анар. Жүрінді мен барасың, театрға барасың деп, жұлай шаққатып келіп отырағыр еп. Демек, артист болуғызда дәвәнегізнің де көкімдір әлеші бар? Дәвәнеңді, әнеңді, әтеңді барысында туғанлар құпладылар. Ират үшін түгілі ол деп, ғадаттайын дейгіттерге айтады? Ират үшін түгілі ол деп, ғадаттайын дейгіттерге айтады? Ират үшін қаршылықтар болмады. Исраф ол ақша, мал, һәм Алла тарафыннан кішілерге берілген башқа ниғмәтләріні сәбәпсіз туздыру, яки әрәм итудір. Исрафның кересі саранлық санала. Исламда исраф итуді саранлық та хәрәм, яғни тыйылған санала. Хәріште исраф болу хәрәм санала. Мәсәлен, ашларыны, жемішлеріні артығы білен алып, ашам іше қалдыру, һәм шүпкә түгугіне түгіл, намазға деп, ғүсіл тәхәрәт алғанда соны артық қолану керек. Мәгенге үйде, кибітте, іш орынында ұтларыны бұшқа яндыруда исраф иті бола. Қайбір кішілер ақша білен болған малынығына төгіл, уақытларында исраф ителер. Уақытта Аллах тәғілі берген ниғмет, аны бары тек игілікілі хәм файдалы іш ғамелерге гіне татарға керек. Мұхаммед пиғамбер, салаллаху ғалейхи вассалам, өз күнін үш үлішке бөле тұрған болған. Бір үлішін намаз оқуға, дұғаға бағышласа, екінші үлішін ғайласы білен оздырған, үшінші үлішін халық үш ләріне бағышлаған. Құрметлі тамашашылар, біз дәуім етеміз. Бүгін бізді қонақта Сәлимә Әминова һәм Илдус Абдрахманов. Біз енді мұсылман каналы болғаш, әлбәтті дин сұрауларын көтерген спектакльлер тұрында да сұраулар берірбіз сізге. Олда болса, мұлла спектаклі тұрында сөйлешік. Мұлла спектаклін қорағанда, әлбәтті ауылдағы имансызлық бек құрқыта шыла бетті тамашашыны ғымен қабыл еткенде. Хәм Илді Сафенді әйтік зәлімінен рухи білгінлікке түшіп барған кішілеріне, жәмғиетіне нәрсе сақлап қалырға мүмкін? Иман? Иман сақлап қала, аннары әлбәтті сәңғіт, әлбәтті матурлық. Яқын кіші. Яқын кішілер.
дұрыс жолдан алып барушы кішілер. Бар бұл жақсы кішілер көбірек меніңше. Еді. Әгер де, қазір Аллаға шүкір, халық та мен әл, біздің совет заман, совет шыры деп әтеймейін де, ол мен ішкілшілікке берілу қазір кетіп барған дейінерсе. Әр көбірек өз сәлеметлігі торында қайғырта башлады қалық. Не ішін екен білмейін, но шулайда. Динді алға кетті шулай, совет шыры білен шағыштырғанда бетті. Динді ағына кері қайту, динге қайту, динге кіру, онысы, менімше шулда болу шадыр ердем етер. Динге иманды болырға тиеш кіші. Нам шулай, мені театрын яратырға тиеш. Әлбәтті, шынки театр ол бар, тек ұғыт нәсіхәт кен әбереш ол? Қанурға үлті әйе. Әхләк бүрік мұл әлі өзгер әмі, заман өзгерген сайын? Бұ, мина қаратамы? Ғыммен әхләк түшіншесі. Мен өз мисалында айтала, мен әхләк мен... Мен... Олар түгі... Бару... Кіші өзгерейінді өзінше. Менде қой бір яқтан өзгерем, қар әлді нашар яққа өзгерерге тұрышмайын. Шыңа көрі шықтырамда, мен ғымы мен, мен яратным әк шәкелі кішілерге, ауыр сөз әйтірге яратным. Шыңын әсәр, мен үшін ол не... Бір сұрау болған еді, Илдустан, бала шақта сен соғыштың мұ, юқ мұ? Соғышқаны да юқ. Дөң, бір тапқыр болды да, шында да мен өзге аяқ бұлан дептілер де шол жетті мен. Нек, еш уақытта, жігіт уақытта соғышымыз дәріңіз мен? Жігіттір өз ойнарға көбірек яратады дейік. Ну, 12 таяқ, нелер тіге соғыш-соғыш сансы бар, әміне өз арамында тіге кімгәдір ашуланып соғы. Соғышып, андай не болмадалар. Андай нәрсәр, біздің қазір де аралашабыз, қазір біз дүрт рус класы, татар класы да, әлік алайды деген, өзі біздің класына жиылар, әхәр біне біз дүрт клас бірден. Біздің яқшылық қағына өзгеріп бар, Аллаға шықыр, біз көрішкен сайын бір-бірдің сағанып, кетіп шатланабыз. Ауыр сөз әйтіреге яратмайым дейшіндан да бірде ауыр сөз әйтмейім сәне бапа? Ну, нешік тұрмына шулай. Шәппетінде Аллаға шықыр. Анды. Бұл адыр енді ол тұрмышта әлінде ғайләді түрлі шақлар бұла. Сайрашып ешіп тұрмай. Йоқ, сайрашып, ну, ауыр сөзіне ешіткәнім йоқ. Білмейм, іштіген бір. Іштірге де езмасын. Алла. Үлді сәуіз, степ ол сізінің ең үйратқан бию түрді білеміз. Әйіп. Бию пәрейінде, жилкенсізлер спектаклінде де біз степ көрінішілерін көрдік. Шолай бет, бұл енді сізінің идеяғыз ма? Әлі режиссерің ақыма, әлі сәлем апаның қама? Йоқ, ну, Илдусның шынды нені білгәш режиссерларына... Ну, степ, режиссер істе өзі. Мәселі, мен анда жырларға ғана тиеш едім. Әл режиссер Цықыравы, ол бейгенін көрді дәйінде, әлі сен мен әмінді бейіп жырлай аласын ма? Оған тәғдейме. Демек, артистының сәләті көбірек болған сайын, режиссерға да оңайлы, ол режиссер да қолана аның... Артистан тұрайынды, ол көріп шыны, көріп Илдусының шынды не... Мүмкінлігі болған? Әйе, болғаш, ол өштейінді шынды нелерін. Ең бірінші степ, менің болған әйе... Қайсы спектакында ол? Ақбаш вақиғасында Фәрит Рафхатович қойды оны. Бұл ең бірінші менің сәхнеге шығы. Біз әнді комсомол егітлерінің әді. Сонда тапмақлар жырлайдырек. Шыл тапмақлар арасында, әрбір куплеттен сон мен шығып, шыл істеп бейдірейін. Бірінші алқышлар шында алған еді. Ол 90-шы елда алған еді, шығы баштаға шығына. Бірінші кірген шында, Фәрит Рафхатович бізінің қоштын шында берген. Шында кетті ол степ, анар кетті ол түрлі спектакл Рүтсия білін аңдасты бейген ек. Аннан жан кесеккенінде енді... 95-ші елді аңды бірінші массовый степ деп әйтік. Онда болды. Шылай да біздің Искендар Халилович, Радик,
Бары билан ишибиз ишлеган Искандар билан еш кына биз номерлар шилерексте буенча аннан вот ишеу ишлеган шакирттер бию деген ул бик. Алмаз Гарев. Біріншіден мына Искандар Радик қатнашты. Қатнашқан ул бию билан біз хатта Парижға да барып шығыш жасаған едік. Да, шахтыгына концертларда ишкана биздин чакыралар. Ошол Казандын миң жылдыгы уңайынан штаб-квартира ЮНЕСКОда Парижда биз концерт уюштурган. Биздин биринчи президентибиз Никита Шарипович эми планында барып, ошо шакырт ушул вакыйгага башталган бир концерт болгон. Ушундай жакшы эле. Ушунда да эскертпеш. Эбет. Сенин сиздин эң жараткан бий түрүңүз эмне? Мага ул башкырт бий болду. Сиз билетте да башкырт бий элеккен болгонбу эле чыгарылыш имтиханында? Мен 5-курста мен театрда иштедим. 92-нчы жылда. Шунда туп-тура театрдан экзамен киттим бирге институтка. Кырдым, бир кыз мен айтам, мына нишектер мен сени бүгүн түшүмдө көргөн эдим. Сиңа билет электронда жазылган эди башкырт бию деп. Мен аптырадым, нишектер кырдым, билетни алам. Башкырт бию. Менин реакциям. Бүтүн тиги шарланган. Бизде окутуучулар Салима булды, бар, биз куябыз уже азыр все, аңлашылды, бар. Сүйлөп да турасыз болмады. Жок, сүйлөп да турам, карап кына койгон, шундан аңлагандар да бишти коюп чыгаргандар. Мен анда гүлни концертларда катнашай эдим, башкырт бийүү менен алар уже. Окутуучулар айттылар, бар, все аңлашылды, бишти койдулар да чыгардылар. Мукшиза демесим аны, мукшиза деген. Мукшиза. Шулай деп эң жараткан бийүү. Шулай деп мен экзаменде шулай сдавать эттим. Эң жараткан бийүү менен. Мен чеп. Матурлыкны күре билер үчүн аны тыя билерге керек. Бию ул минем тормошум. Сиздин үчүн үрнек булырдай киши нинди буларга тийиш? Ул профессионал буларга тийиш. Урматтуу тамошачылар, хайырлуу сагатты тапшыруун давам итебиз. Бүгүн студиябызда кунакта Алескар Камал театры балетмейстері хореограф Сәлима Әминова һәм Камал театры артисты Илдус Габдрахманов. Әлі де отыралар. Һәм без бик шат моңа. Әйтегіз әле, һәр вакыт кеше күз алдында болу, ихтибар үзәгендә болу туйдырмаймы? Армыйсызмы ихтибардан? Илдус армый. Беләсеңме, бездә бит, бездә Аллаһка шөкер, татарлы бик тинак. Әтте, ниләр, теге мәсәлән, Мәскәүдә теге урыс артистларына ага чабып киләндер безгә. Күп сораулар бирмиләр. Әйе, бик сорау бирмиләр. Янына үтеп исәмсез дип кенә китәр, менә шул исәмсез дип, менә андый нәрсә. Бездә юган ди теге муенга сикереп тора, сикереп а дип менә. Берегез ниләр, кай вакыт сырыйлар теге, әйдәгез бер фотога төшәләр. Аның берни дә юк. Шуңа күрә бердә ордырмый, Аллаһка шөкер, мин яратам тамашачыны, шуңа эшлим дә. Ә сез Сәлимә апа? Ну, мин ул ялчан. Аны да таныйлар, нитәләр кай вакыт менә. Ал шундый вакытлар теге ул үзе уйлый, аны белмиләр деп кибетләрдә жүргәндә дә бар килеп кеше күрә. Аны Габдрахмановны хатыны. Әйе, Габдрахмановның хатыны, әйе. Йо, булган мен бір қызық вақиға. Питер әште шо, мұнша салабыз дайын. Хәр, не, шәліден шләуші шо, жегетлер. Булған хәр. Йо, мен анда теге біраз мұнша отырды да, мен шоларын үзлерге кеттім шәліге. Хәр, шәліге кірдім де, оларын қоя тұрғанларын білмейм. Ол, бар бір-бірсін біледер бетінде ауылда. Сұрайсың, сұраша кеттігіз. Бір кейбіт тұра ұранда. Мен бір 300 метр машинаны қалдырдым. 300 метр кибетке барғанша жаяуына кеттім. Машинада сәлеме қалды машинада. Мен кеттім шол кибет қаршына. Келдім тегінде бір апай тұра.
бір-екі жігіт, бір ұлығына ештегі апай, айтам, есенмісіз, ай, Илгіз, есенмен ихәлдерім бар, айтам, Аллаға шүкір, өзігізден ихәлдер бұтына, мен айтам, мен шұл күшілер кереге. Олар оны тіке баштар, нейді, шынан барасың бұй, яқтан барыласың, тіке неге, юғарышқа барасың, сұна табасың дей, ярым. Айтам, яра, рахмет дейінде кеттім, көрішір біз деп. Әйтен қазанға келігіз, театрға келігіз, қайбылай дейінде рекламалар ясым өзімше. Кеттім машина янына. Бір 20 метр арттан, бұл менің арттан барды. Барды, машина қаттық жетті. Нәрсе барады, машина ішіп нашқаны. Тегі көрді де, сәлің әйкен. Түкшіре әйкен. Түкшіре әйкен. Шыңа қазірмі. Сәлің әйкен. Білелер. Башқа бірі қатын қыз бұрай түгіл мейкен деген шик білен келген болба. Мені шынды шықты ұда енді мәкен басқа шынды келдім аннарсың. Қызық дік біздің тамашашы. Ихлас шынды. Алар бен спектакль барғанда да комментарийлар берге ұялып тұрмайдашылар. Тағында мені шырк егіптім ойын дейкімді. Шында... Әбейлер. Әбейлер комментария сап отыралар екен. Ғыртырақман нишеткенлер. Нишеп бұл қияфеттен шығағалар екен сақнаға деп. Шаны отырады. Олар тұйып түнде нишеп аны қадиру бітетмейлер деп. Шоғай бәйті бәшілер де болды. Хайлығызге кіріп, қызғанып, жәлеп. Шында бір қыз мені записка жіберғаны премьердан саң. Илдус абай, сіз менің абайыма шағансыз, ләкен ол ала ешмейсіз ойламақыз дейді. Мәй бұл тамашашының бік зұр бәйе деп ашы. Әйінді, шын күңілден ұшанғаш, инандыра алғаш қалығына әлбетті зұр бәйе. Сіз өзігізді үрнек шәқісілер деп санысыз ма? Күлмәлі сен, Илдус абай. Үрнек, Әйтушілер бар, сіз біздің үшін өрінәк деп. Әлі үшін күгілді әйтер, әлі бұлай ғана үшін. Әлі үшін әйтер, жылай. Бірекен мен аңды нәрсеге артықтыға иқтивар етмәсім. Хәр хәлді нашар жолдан бармасаң әйбәт енді. Күл яқшылыққа ұмтыларға керек. Матурлыққа. Камиллікке. Камиллікке, әйе. Кино турында сөйлеші кәлі? Кино. Кино. Сіз екігізді кинода түшкен күшілер боларақ. Әйдегіз кинематография, кино турында, кино дүниесі турында сөйлеші кәлі? Біздің разильничек сөйлеген еді. Мұна ғыт ұтырабыз кино қарып, реальный пацаны шыл фильмі қарып. Мұна Илдус шыққан, қазір күтәбіз енді сәлемә шыға деп. Нешіктір. Мен шыңдап та шықтым. Ол бет. Неше кәйттірге, күші ойлы Илдусанда бұлғаш, менден да бұлға әттейісмін. Нешекті тігі сүйен үшіні бригада деп әйтәсі келі, алар да нешекті шолай туры келді. Алар бізді нешек сайладылар. Илдусының Габдрахманов жүрей театрда, Амин Аминова жүрейм театрда. Алар Илдусының фото білен... Сайтқа кіріп, театрын сайтына кіріп. Илдусыны... Сізді ерлі қотынлы екені білмейші. Алар білмейші бізді сайладылар. Білмейт. Білмейші. Бұнан көп мүк кішіге жүлейбіз аны, алар бізге нешектір шанмайлар, но сүйем үшін әйтігі... Ерлі қотынлы екені білгеш алар, еректі шатландылар да. Әй, алар бізді Аминова деп, Габдрахманов деп сайладылар. Демек, сіз шул қадар пар келген сіз? Ну, білмейм, ана. Хаттамын режиссерларда сізді білмейміз. Хаттамын режиссерлары бізді үйлендіріп та қойдылар. Ее, ерлі қадын өйттіріп та қойғанда. Ярар. Сәлем апа, сізді нәрсе, екі кім илхамландыра алайды? Илдус мені илхамландыра. Сіз сүйлешіп қойған көбік? Йоқ, шымлақты. Мен маторлығы ол сәлеме. Күңілден менің әте әнем сәхіне, сәңгетке бір қоғылғышылары жоқ. Екісі де коммунист әнейді әтейді. Бірінші институтқа кіргенде мен кірмәдім, кір алмадым. Әне әте әйттілер, шул қатлы ұшаныш аларының болды. Сенің талантың жетмейді бәйттілер. Аларының шынды ұшаныш болды күші. Анда только нелер ұтырайынды, күшілер шана тұрған, талантыны көре тұрған күшілер. Профессионал көре тұрған күшілер. Мен кеттім Қазанға. Гүл шыны
Укыганда да Гүлшин ойлап жүрейдім. Менім талантым жетмәсә, мен кетем, но мен барбір шул профессия, шул хатым яратам, шул хатым ихтибар білян қарым бұл профессияға. Шунды тілек, шунды зур тілек болды, мен Қазанға кірдім институтқа. И шунды вопрос білян гіл яшейдім. А Ильдус ол нешектір гіл мен айта, сен болдырасың, сен ішілейсің, сен аны ішілей аласың, гіл мен ашымды сөзілер бері. Ну, нешек мен аны... Бина Илхамландырып тұрды. Илхамландырып тұрды. Ол мұна шулайдыр, ну, шын көңілден шынды не. Шанырға керек, әрі де өзіңе шанмасаң, сен бар бір нәрсе әрші ел. Шанырға керек. Әм яқынларының сенға шануы керек. Әйбәт. Сәлем апа, мен спектакльдә биюләр қойғанда хореограф бары тек үзенең идеяларына гына таянамы? Әллә инде артистның киңәшләренә дә құлақ саламы? Ул уртак эшме ул бию куйган? Әлбәттә, уртак. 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 Мин нишектер актерлар нишектер сизә башлый, менә буна бусы, бусы нишектер миңа нишектер шамы или органикасы җитми, или ну теге әйтәләр дискомфорт нишектер тыйса, минемчә, мин аны барыбер тыңлыйм аны. Һәм үзгәртәсез. Әйе, мин үзгәртәм. Миңа нишектер җайларак кеше сәхнәдә үзеңне нишектер комфорт буенча бик рәхәт туй рәхәт, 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 әйе. Әйе. Сез бит әле төрек артистлары белән дә эшләгән кеше, шулай бит Рәшит Заһидуллин белән сез Төркиягә барып сүнгән Йолдызлар спектакленә бию куеп кайттыгыз. Ул турыда да сөйләгез әле бер икесез. Ой, уф. Алар өчен бит инде гомумән татар бию яра безнең өчен ул туган теге милли бию без. Ә алар өчен төрекләр өчен. Ну, беренчедән мин Рәшиткә бик рәхмәтле. Мин дөресен әйткәндә, ул барыбер хореографлардан мине сайлады анда барырга. Башта минемчә ул булды, ну, телне белмим. Икенче ил. Борчу булды минем. Мин борчылдым. Килгәндә, эшли башлаганда, мына шулук артистлар булганда ул бүтүн җирдә шулук атмосфера. Актерлар көтәләр синнән. Инде көтәләр, эзлиләр, аңлыйлар бүтүнесен бергә. И без шул хәтлем матур эшләдек, шул хәтлем минем ничек әйтергә, мына урысларда әйтәләр, частичка моего теге сердца калды Төркиядә. Миңа мин үземә дә нишектер рәхмәт, Ходайга да рәхмәт, шундый мына шундый фурсат тудырганы өчен. Әйе, бик телне белмәсә дә уртак тел табулары бик булды. Бию теле бит ул бүтән кешегә аңлашыла. Әйе, бик дус, бик матур эшләгән идек шундый. Мин бик рәхмәтлемен. Ярый, бер якты бер хатирә булып калды сезнең күңелегездә. Зур, зур, зур. Элисабе, әйтегез әле, яшьләр сезне темпка өлгерәме? Жоқ, әлгірсіндер. Артта болалар ма? Мен де шулай деп ойлаймын. Халдан тойып қалалар. Аллаға шүкір, яшьләр міне деген, олар оздырып та кетеді, хәтта һәм бұл шулай болырға да тиеш. Чөнки яш вақытта сен біз башында ук сөйләдік бит инде хәрәкәттә бәрәкәт дигәндәй. Әйе. Шуңа күрә Аллаға шүкір, безнең яшьләр бик хәрәкәтчән, һәм алар мине белмим кешене башка кеше уздыру чапканда уздыра аласыңдыр. Ә төрле ништер без бер барбар һәр бер кеше үзенчәлекле. Әйе, һәр бер кешегә биргән үз характерын үз үзенчәлекләрен. Анда ничек уздыралар мы юк мансын белмим. Шулай да Аллага шөкер безнең яшьләр бик не сәләтле. Сәләтлеләр. Менә ниндидер бер билгеле бер дәрәҗәгә җиткәч, бер ниндидер үргә җиткәч, кеше тынычланып калмас өчен нишләргә тиеш? Менә яңа үрләргә, яңа максатларга ирешер өчен. Тынычланырга? Тынычланып, бездә андый нәрсә юк, тынычланып дигән нәрсә юк. Анда бер юкмы? Бер үргә җиттең киләсенә. Юк, юк, юк. Юк, аннарсан син бит пенсияга чыгып утырырга тиеш булган, әгәр дә шулай булсын икән. Юк, мин иң куркыныч әйбер ул не утырырга, бер нәрсә эшләмәскә, ул минемчә бик куркыныч әйбер. Бүген бер этап эшләдең икән, ул итәгә яңа эшләргә тиеш, хәрәкәт, шул хәрәкәтне бәрәкәт. Тик тормаска, бер урында торырга тиеш түгел. Әгәр дә бер урында калсаң, син артта каласың дигән сүз.
Дәрес. Біздің профессияда бейректе. Тынышландың мы, біттің? Йоқ, тынышла бұлмайаным. Әйе. Бүгінгісі күнде нәрсеге шүкір етіп ешесіз? Аллаға шүкір дейміз. Әлхамдулиллаһи шүкір. Бүтін нәрсеге шүкір. Бүтін нәрсеге шүкір. Бүтін нәрсеге шүкір. Аллаға шүкір біздің барымыз, бүтін нәрсеміз бар. Ғайлабызда тынышлық. Аллаға шүкір. Туғандар есен сау болсын. Ең яқын кісілер туғандар. Туғандар, достар барысы да, міне, яқын кісілер іште барысы да әйбәт болсын. Бүтінісі есен сау болсынлар, ниеті есен сау болсынлар, яқын кісілер, бүтін артистлар, бүтін елебіз тыныш болсын. Тынышлық болсын. Тынышлық керек, сәлеметлік керек. Сәлеметлік. Аллаға шүкір, біз бұл яқтан біз қапығады кісілер. Жолай. Шулық бір проблем біздің. Жолай. Рахмет, мен жұндай ғадилігіз үшін яратада сізді қалық. Бек зор рахмет келгеніңіз үшін. Құяш көбік балқып отырғаныңыз үшін. Оптимистлығыңыз үшін, фикірлеріңіз үшін. Сіздің білен бек көңілі рахат болды. Бек зор рахмет. Сәхнелерді әшір ашырғайасын. Хызур ТВ телеканалынан айырылмағыз. Сізді қарап барығыз. Тағын көрішірге насып етсін, Құдай. Рахмет. Сізге рахмет. Қазірлі достар, Хызур ТВ-дан айырылмағыз.